n tɣerma neɣ la civilisation-nneɣ. L'hommage neɣ tajmilt i Ḥali Ɛli, netta twacult-is dagi, aḥuddu fell-awen, u ad d-iniɣ ṣṣber d ameqqran. Ihi ad as-ssiwleɣ i Rabaḥ Mexluf akked la chorale ad d-iddun yid-s, d tajmilt i Ḥali Ɛli. Ɛeslama-k ay uḥric, ɛeslama-nkent. Aywas ur yettiri, ilaq ur yettnal akal. Ilaq ur yettnal akal. Akken illa ad yeqqim d ajdid, ur yettuɣal d abḍan i lmal. Yettuɣal d abḍan i lmal. Kečč ay abernus d asɛid, kečč ay abernus d asɛid, tettbaneḍ-d di ṭṭlam i uzal. S abernus d-yeǧǧa baba. Ass-a, ass-a, timḍebbalt n yidles, azul fell-am. Azul i twacult n Ḥali Ɛli, ɛeslama-k. Ɛeslama-m ula d kemmini, s lferḥ ur ncebbi walu. Aḥuddu fell-awen. Ad ssiwleɣ i Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, ad d-ikcem ula d netta, imi netta d isli neɣ d amdilagi. Akked twacult, voilà, twacult inaẓuren i twacult nniḍen, akkagi i d-ttilin lexyuḍ gar tsutiwin, la génération tettqirri-tt i tayeḍ, s wakkagi i nezmer ad nẓeḍ lexyuḍ n lemḥibba di tẓuri-nneɣ. Voilà, d wagi i d lkadr i t-id-walin akka imdanen, d wagi i d lkadr i d-yettwaheggan beddemma. Ixdem-it umeddakel-nneɣ Ɛli Debyan. Voilà, Ɛli Debyan, ad s-nsiwel. Donc, là, ata ula netta di l'orchestre. D mmi-s unaẓur, Dda Saɛid Debyan, le poète, fell-as yeɛfu Rebbi, mmi kan histoire d tejmilt aussi, d mmi-s. D tagi i d tajmilt sɣur-neɣ merra, dagi, wid ixeddmen idles, axxam n yidles, i merra s yisem merra n wigad iḥeḍren dagi, ahni akk yid-wen, akked twacult, ncallah iǧǧa-d ayen ur nmeḥḥu ara. Awal-im akkagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ad iniɣ akka belli akka yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad tlamanten. Ad iniɣ wigi ixedmen la ṭabla, Ḥali Ɛli, tanemmirt-ik. Ncallah ad as-tɛeṭṭiḍ di leɛmer-nni kulli. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inu. Ṣṣber s waṭas. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Massa Tamhant, Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, Mass Ɛebdennur. Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, tajmilt-inu tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tamhant, la maison de culture, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wigad akk iqeddcen di la maison de culture, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Voilà. Di Rebbi yeǧǧa-d lbaraka d waṭas n ṣṣber i twacult. Awal-ik, mmi-s. Alors, ad cekkreɣ lpublik akka d-yusan, tajmilt-agi i s-yuɣalen i Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi. Nekkini d mmi-s n Ḥali Ɛli, le fils unique. Snat yessetma akk nekkini. Ḥali Ɛli akka, c'est une perte pour l'Algérie. Mačči ḥaca nekkni d arraw-is. Icebbeḥ Rebbi Izzayriyen akk i Leqbayel. Axaṭer abernus-agi yerna akk Izzayriyen akk. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt d awal igerrzen. Zeɛma Massa, ad d-tiniḍ awal, Massa Gumezyan. Azul merra fell-awen. Tazwara ad cekkreɣ yal yiwen i d-yerzan ar dagi ar tzeqqa-agi n Dda Lmulud At Mɛemmer. Ilmend ad d-nini ass-agi d tajmilt i Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, xaṭer yessufeɣ-d ajdid. D tajmilt i Ḥali Ɛli, ad t-yerḥem Rebbi. Abernus d-yeǧǧa, yeǧǧa-t-id i lebda. Ayen d-yeǧǧa Ḥali Ɛli ad yeqqim i Izzayriyen s umata. Ad cekkreɣ mliḥ mliḥ, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw-is, ama d yal yiwen i irefden akka ayen d-yeǧǧa Ɛli Ḥli, axaṭer ayen d-yeǧǧa d agerruj. Ass-agi d tajmilt i yakk inaẓuren, tajmilt-nwen yakk, axaṭer yal tikkelt ad s-tuɣal tejmilt. Voilà. Voilà, d yiwet n tteswira ad tt-id-nessenɛet akkagi, n Ḥali Ɛli. Akka twalim ula d wigad n zik sɛan sser di ccna. Yettqadar ayen ixeddem, akustim, tablust tamellalt, ḥebsen waman. Tanemmirt, fell-as yeɛfu yerḥem. Voilà. Je suis ému, yeɛni, de cette journée. Ass am ass-agi, Zemreɣ ad t-id-aɣeɣ s idrimen akk, avec tous les trésors du monde. U daɣen lukan ad d-iniɣ wabɛaḍ ad tezzenzeḍ, ad d-ifk lɣella akk n ddunit i zemreɣ ad tezzenzeɣ. Voilà. Ḥelli Ɛli, Ḥelli Ɛli, ad t-yerḥem Rebbi. Courage à la famille. Nruḥ il y a 3 jours de ça, on s'est recueilli sur sa tombe. Ad t-yerḥem Rebbi. Acu ara d-iniɣ, bnadem ma yemmut, nekkni nettu-t, netta ad yeqqim yemmut, u nekkni nemmut yid-s. Meɛna bnadem, argaz-nneɣ neɣ tameṭṭut-nneɣ, ma yemmut, ur t-nettu ara, netta ad yeqqim yedder, u nekkni nedder yid-s. Yecbeḥ wawal-agi n Ayt Ṣaleḥ, neɣ Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi. Alors, le public-agi i d-yusan, la culture, ad ḥeḍren l'hommage-agi n gma-tneɣ Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, le 40e jour n baba ad d-yili le 12 janvier di tɣiwant n At Buɣerdan, di la daïra n Buɣni. Win yebɣan ad d-yas ad iḥḍer, merḥba yes-wen akken ma tellam. Hada, aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Anda nsel ad neswa. Neswa mi ara nẓer. Nẓer angasen d nessewt, i d-imsi tfekka yeẓẓel, mi nekker nbedd nexcawet, neswa mi ara nẓer angasen d nessewt, i d-imsi.